An hei si mer erëm mat der nächster epescher Opzuel. Nee, ech man de Gag, dat ass net schéin. Sou, wou si mer hei? Lo spillen ech awer. Ass déi Këscht nach zou do? Scho gutt! Ass en iwwersprongen? Ma Das ist nëmmen eng Plomm Meng dran. min ass grad bësse berouegt, also ech emol. Ech am Fong net. Ech weess net, wéi et geet. Ah, das geet jo cool. Na, wéi se ginn enker. Oh, das Skill. Ja, dat ass net méi esou cool. Dach. Du hues awer d'Aarsch opgemaach. Mhm. Da Klammer op. Ma ja. Hoffs du dann op en op eng Ukënnegung vun enger neier Xbox? Ech weess net, ob dat iwwerhaapt méiglech ass. Ech hoffen, mee ech mengen net, datt eng kënnt. Ech gleewen, do geet emol erof. Mol hei nach weider. Jo, ech weess net. Gëtt elo nach sou ze zielen. Dräiméisseg ass jo. A Playstation dauert nach, bis do eng nächst kënnt. Déi ass jo nach net esou laang eraus. Playstation ass mer och schäisegal. Playstation ass méi laang eraus wéi d'Xbox, ne? Nee, d'Xbox ass als éischt erauskomm. Ech weess dat net. D'Xbox ass virun der Wii erauskomm. Ja? Ja. Okay. War Xbox, der Wii an der PlayStation 3. Dat muss jo awer näischt heeschen. Mhm. Kannst du nach Ja, boah, also stécht X. Hä? Es ka méi méi ginn huet fir eppes méi schnell raus. Ja. So einfach Ah! Riwwersprung. Dat ist so Chance. Ist cool. Weiter geet et. Weiter geet et. De Fong ass doch mehr, ne? Oh, egal. Nee. Hei, kuck, hei sinn nach Gerüster, ass näischt fir dech. Nee, dach, man dat op. Wat? Si mir nach. Ah, R2. Was denn der? Ja? Das ist der Boss, Mann. Give me da man net. Oh, Cola am Spiel. Äh, fall op d'Waasser. Mir, mir liewe jo gesond. Spruddelwaasser. Hm. Uah. Hm. Solle mer nach e sënnlose Voting starten? Fir? Vote wat mer an zukünftegen Let's Plays drénke sollen. Ech wollt jo Let's Drink maachen. Wollts du och? Hm, ja, beschicht. Ech kommen net drun. Oh. Let's drink Coca-Cola. Nee, Waasser. Let's drink Coca-Waasser. Muss mer en Happy. Voilà. Der Boss. Der Boss. Das ist bestimmt eng Umwelt. Seriously, bro. Ja, machen Dier op, komm. Oh! Knock knock, who's there? Me, I kill you! Ah, dat bréngt en net, okay. Ech hu gesot, géif elo d'Dier opmaachen. Da ginn déi nach kucken an kritt en se op. Dat ass bestëmmt esou, well du muss jo dann enker zrécklafen. Déi nächst Magie, déi mer kréien, ass och mega staark. Nee. Oh, wéi ech nach wosst, datt eng Mobiles wier. Ech hat déi zwar scho gesinn, mee ech hat ni geduet, datt do nach eng Mobiles wier. Kuckuck! Hie steet do sou. Ah, ja. Tja, relax do steet, hä? Déi Musek ass esou rau geil. Ech héiere se net, ech muss platt man. Ech hu Dingens. Du gesäis uewe riets ass Liewensbalken vun der Mobile. Ja. Ah. Ah, okay, okay. Muss awer d'éischt schloen an dann tunen. Ja, ech verstinn, ech verstinn. Ja, déi Musik. Ah, du Ist déi epesch. Metal-Dinge, ne? Nee, ja, mee dat ass och dat war beim God of War 3, mee beim God of War 3 Collectors Dingen. Lo, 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 lo. Och net. Wéi se einfach nach do sou wechspréngt. Jo ne. Bon. Mee déi do Musek, ech hunn dat mer sou oft, dat sinn d'Soundtracks vun 1, 2 an 3 dobäi gewiescht. Oh nee, dat ass net gutt. An jo, ech hunn et mega awesome fonnt. Ech hu se sou oft am Auto eragezunn. Zemools dat do Lidd. Aha. Dat war den Timing wéi mer e kennen. Mhm. Hihihi. D'Leit wëllen e Fun Fact. Ja, ech hunn awer keen. Jo, och net. Verstinn dat, ja. Geet bestëmmt. Uh, uh. Da muss bestimmt fir d'éischt Rüstung Frank man an dass en esou verwonnt war. Dass en da muss schloen an dann. Jo meng ech wéi fir d'éischt Rüstung erof hunn. Bah du gesäis jo d'Lächer do, do kënnt jo Dampf zu der Welt. Huet den Männer am opgefüllt gëtt. Ass e bësse spéit. Jo. Nawell. Ah, da klappt nach eng Kéier an riffs du un. Soss muss se ah. Esou, ech muss erëm. Ah, hü, hü, hü. Da muss musse schéissen. Ja, gutt, dass dee bëssen benebelt ass. Laang genuch. Kampf dauert relativ laang, deen hei. Okay. Bam! In der In der Fresse! Face! Ja, ist nur irgendwo riets ass säi Liewensbeutel elo fräi gewiescht. Da mussen déi all déi Kéiere maache bis den do. Nach eng Kéier, ne? Nach eng Kéier. Nach eng Kéier, Mensch. Voilà. Ne, nach eng Kéier. Todesstrafe. Jo! Eis, mir wësse schon méi wat mer ziele sollen. Jo, sou ass dat. Mee ziel eppes, Sascha. Okay. Ma. Wenn ech hei. Ech sinn och mega konzentréiert fir dat hei. Majo, léif Leit, ähm. Äh. Gitt op videogames.lu! D'T-Shirte si bestëmmt schonn an der Beaarbechtung. Jo, bestëmmt. Nee, am Fong net. Ech wëll awer T-Shirten. Ech wëll en neie Rang. Hu mer scho gesot. Ah, Videostuff, sou heescht dat. Videostuff. Sou heescht mäi Rang. Wëll ech dann de Moderator ginn? Moderator lount sech just wann vill Leit, wierklech vill Leit do sinn, sou dass d'Admin net méi alles kontrolléiere kënnen an esou. Ech ginn einfach den. Oh. Ass déi Rüstung erofgefall? Hues du nach Liewe bei? Ech hunn net gekuckt. Jo, ganz Zäit schon. Ah, ok. Ja, lo geet net méi drëm fir seng Öffnungen do, mee lo geet fält d'Rüstung of, dass du méi hitten. Mhm. Flott Saach, hä? Oh, nach eng Kéier nach so ganz erof, ne? Irokesenmann, ech hat vläicht gehaen, ne? Fir d'HP. Ah, déi nehmen unendlech vill HP. Ähm, ech muss ëmmer. Lo ass den sou un Rüstung. Oh ja. Okay. Lo gesäit éischter sou e Goat, Metal Goat, mhm. weess du? Job for a Cowboy. Ja, genau déi. Hat ech och primär gemengt. Hä? Hat ech och primär gemengt. Lo muss bestimmt enker en Zipi drop schéissen, ne? Ja, ja, sécher, dat sécher. Ähm, ja, ech haut wësse mer erëm näischt ze zielen. Ronny, komm zréck! Ja. Mir kënnen och keng Fun Facts sichen, well, jo, well mer kee Bildschierm fräi hunn an eis net trauen, fir datt déi schäiss Boss nach ofbrécht. Ech Mir hu just keng Smartphones, ne? Mir hu keng. Nee, Nokia 310 nach ëmmer. Indestroyable mobile phone. Oh, dann, nee, nee, dann, oh. Hunn eisen israeleschen Kollegen nach net Moie gesot. Shalom. Shalom! Shalom Israeli! Ich fand es irgendwie witzeg. Das war einfach just so e random Klick gewiescht, also gemierkt so, was ist dat fir eng Sprooch? Verstinn ech net. Hä? Nee? Dach, bestimmt. Mhm. Ech hat Angscht ze verrecken. Ah, das sind nicht viel. Da muss was schon nicht machen, ja. Om nom nom. Laura. Ech hat seriö Angscht, dass ech deen net packen. Du stierfs nach. Dom dom. Du stierfs, du stierfs, du stierfs. Du kriss Liewe bei. Du hues Lack. War déi lescht Hits um Hit. Hien hat nach een Hit, ech hat nach een Hit. Dat Mir kënne Inferno. filmen. Gutt, datt ech elo roueg war. Ja, huet sech gelount. Ech Kreischten net héieren. Kuck, hei gesäit een och en Altar, wou mer Magie krut hunn. Wéi dat op opgefall ass. Wou war do en Altar? Ah, en Altar. Kuck, Blut. Der bereits verfaulende Kadaver des Minotaurus des Tempels hängt über ihnen. Also. Aha. An deen ass do rauskomm. Wou hat deen dann do Plaz? Dat ass mer nach ni opgefall, Sascha. Kucks de mol, hä? Nee, wierklech, wou hat deen do Plaz? Ech weess et net. Dat ass mer wierklech nach ni opgefall. Also, ähm, Level Designer, hä? Also net gutt matgeduet dat do, hä? Gutt, datt mer d'Beta-Tester sinn, da kënne mer dat mellen, da kënne se dat nach änneren. Späichere mer. Okay, et ass nach genuch Zäit. Nee, mir hunn nach Zäit. Mir musse eis nach erdroen, jo. Nee, si kënnen awer de Engem sënnlose Gespruddels. Video Nee, wechklicken. déi se wëssen, datt wa se ewechklicken, da wëssen, da wäerten se ni wëssen, wat ech nach alles gezielt hunn. Haha, jo. Dat ass wouer. Stil, mir sinn nach ëmmer am Tempel der Pandora. Ech fannen awer cool hei, dass ähm, all Gott säin Deel huet, weess de. Mir sinn am Ja, Hades-Deel och, ja. gewiescht, mir war virdrun am Poseidon-Deel ënner Waasser. An den Zeus. Den Zeus hunn dat an am Fong Recht. Ja. Sinn déi dräi Haaptgëtter, déi dräi Bridder. Kucke mer mol. Mein zweiter und letzter Sohn folgte dem Bruder zu den elysischen Feldern. Mein Herz weiß, ich muss die Arbeit der Götter vollenden, aber sie sind gierig und meine Seele beginnt zu zweifeln. Pathos Versus 3. Jo. Genau wéi beim éischte Jong. Okay. Spille mer hei Grabräuber. Got it! Zwar am Rappen, wéi d'Frecks un dem Déngen do, hä? Ja, mee kuck, do ass just e Skelettkapp. Ja, ma ja, den aneren An hei, kuck hei, pff, do ass nach vill Haut drun, fannen ech. Ah sou, jo. Bäh. Mä deen hu mer elo. Ech wollt doriwwer sprangen. Speicher, ech hu keng Loscht méi. Nee. Dach. Nee. Dach. Nee. Dat ass awer esou, esou günschteg. Günschteg. Nee. Günschteg. Günschteg. Nee, déi nächst Magie kréie mer nach. Déi kréie mer direkt. Äh. Ech fanne se mega cool. Nee, ech dat net. Ass mega staark, wann se voll Nee. geskillt ass. Déi gi mer als nächst voll. Okay. Ech mengen, dat ass esouguer déi lescht Magie, nee? Mhm. Tadam! Oh! Ciao, e Blëtz. Mä den Film bis gläich. Egal wat, bis gläich. Hades, mein Herr. Beeindruckend, wie weit du gekommen bist, Kratos. Doch dein Können bringt dich nicht bis ganz ans Ziel. Ich bete dir die Seelen des Hades selbst, die Seelen der Toten, bereit an deiner Seite zu kämpfen. Nimm diese Waffe, Kratos. Zerstöre mit dieser Macht deine Feinde. Jo, lo ass mer och, wou ech wou ech se gesinn hunn, wor ech erëm, ah jo, Beschwörung. Déi ass ultra imba, jo. Krass, du Hades, déi gesäit hei ganz anescht Jo, aus wéi wéi se do. ausgesäit. Hal fannen se méi erschell als do. Jo, huet deen awer eng gutt Artikulatioun dann, he, wann de Mond déi ganz Zäit huet. Soll ech déi, soll mer déi elo nach fir Dreckskillen? Ja, ultra. Hues du elo eng Kéier gesinn, se war giel. Wéi gi se rond? Schön. Gréng, rosa, mof. Ech hunn déi no kascht och dono déck vill. Ja. 10.000, ja. Staark ass se. Mä dono maa mer elo mol d'Schwäerter, ne? Mhm. Sinn och méi, do sinn méi. Oh, do ass déi sënnvollste Maschinn. Jo no Poseidon ass déi sënnvollste. Cheap, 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 cheap. War krass. Wat? Cheap, cheap. Krassen Cheap, cheap. Ech fannen et. Mei déi freeën sech. Déi kommen och just eraus wa mär Let's Play man. Kuck, dat si Fësch Mhm. mat Haren. Hades the Fishman. Speicherpunkt. Ja, do koum do wat dir zou. Ah, do si mer komm. Da schwamm. Komm, mach lo aus. Muss souwisou lo stoppen och. Muss jo net stoppen he? Dach. Nee dat ass fir eng ongeféier gläichméisseg Déngen ze hunn, mee mir kënnen bis zu enger hallwer Stonn oplueden also. Nee en ass jo ofgekackt den C. Ech weess net wéivill Plaz ech elo hunn. Nee do geet net eraus. Nee nee nee. Aha, aha. Aha. Ja. Hei ass den Zeus, Zeus. Zeus. Ech weess wou mer späicheren. Ech weess genau wou mer späicheren. Ja? Mengs de? Wéi oft d'Match zréckgeet. Dat maache mer sécher nach, awer awer ech mein hei vläicht mol opnehmen. Dass mer gesäit wou et higeet. Mir sinn elo bei 20 Minutten. Ja, ja, kee Stress. Dach! Stress! Nee, no Stress. I'm so stressed. Ah, lo kënnt do iergend en aneren Déngen an dann Déngen. Ja, voilà, genau dat. An lo dréins de banndran nach de Kapp. Dass den op de Stral op den Dénge geet. Genau. Ganz hanne beim Stral, wou mer en aktivéieren, ass Späicherpunkt. Ah. An da gesi mer an der nächster Session, wéi de Stral aktivéiert gëtt. Ja. Mir spoileren einfach scho mega krass. Wow. Déi Kamera ka scheiss. Wat eng Déift, geil. Wat eng Déift. Ech sinn hanne beim Zeus-Statue. Oh. D'Leit sinn esou scho fortgelaf, dat ass vill ze laang elo. Souwisou gëtt dat näischt. Ja, wann ech hei schon. Nee, nee. Mal speichern. Voilà. Voilà. Da war ja. Ech maachen schon aus, soss lafe se fort. Soss kritt dat do net méi mat. Naja, Thomas, merci fir déi Jo. 7 Session. An da waart nach, an dann gesi mer eis, wa mer hei de Laser aktivéieren. Oh yeah. Bis dann. Ciao. Ciao.